Kardom kar benglong pine video kralo nongnam pje thang na address mate RG ke men na bang phi alangli men ke malin tisopi 2021 ang bong kolabang sola majan kelang machinang litum kelang men nailo mate kolabang sola majan sinang litum kelang penang kang sam nailo komen bosong to penang pini ka totang te pini ke alangli ke shooting ala majan mate video hai amen hai lang ik sinan totang ta video le start iglo na malin tisopi alangli cepajan ala majan amen hai ke lai ken lo sumbi labang sola majan long nongnam pje thang na ikot ni cepajan iglo bipul terang pen long sokang thu labang sola majan 1 million plus view kelang bang doi elo labang sola majan long cepajan atum gelai khenlo malin tisopi miris rong hangpi honali tisopi lapen dengmir rong hangpi nangta chinia sonte labang sola majan long cepajan atum gelai khenlo malin tisopi prince ingleng lapen miris rong hangpi komaching aserjang labang solam janong kitame alang cepajan iglo labang solam janong cepajan atum ke lai kenlo malin tisopi lapen prince ingleng singkreng amonjir labang solam janong kitame alang cepajan iglo labang solam janong cepajan tum ke lai kenlo amen ge malin tisopi lapen borim dengda su teron nari tu malin tisopi alamajan kelang pen kolabang so alamajan si kelang men nailo mati kelang pen kolabang so alamajan si natum nami kang samdun nailo alang li video nari tum komen bosong to kenam chini ta nari tum hensi channel besar pan sakap lang subscribe inon lapen like tap inon lapen komen bang chini pinya video kelang si kang tanglo bang tu hey ho